amen. Tuni hilai a um cheng cheng, awsona inei thei uva, Pathen vahchoina phat iman thei jeh uvin, Pathen thangvahna ipeuvin, Pathen loupina chang tahen. Kei veu le chun program a chun nei het ding ahitan, hong neo kitin. Tile, tuni eiho program a dinga vaihomtu a kahung pan ding ahin tin, hia chun neokhat kiphonna kaga nei in. Course khat chaina certificate hopdohna hi ali vei channa ahin, eiho tuchung kasei dinga branch ti tou ta, Imphal a dinga hi kasei khel lou le, ani vei channa ahin. Phat tihom lhandohna taona imanpi diuvin, TM Mangboi in phat eilahpeh diu. Lemna thusei ding hi Pu Nehmang Haokip, abanin special number TMS students ho ahin. Tilkhouna le taopehna, eiho tunia kin thempu a ipanpi diu, Reverend Seitimang Vaiphei, Pastor, Central Church New Longleng hin tin. Abanin music instructor a kona, ipi hijongle, houlimna hihen lang, certificate hopdohna hijongle, aban eilahpeh diu ahin. Abana students ho hihen lang, tunia kikou lamkai ho, oja ho hijongle, koitobang houlimna phat inepeh diu hin tin, phat khana le, phat khum khana le, chadonna taona hi Pastor L Khutinthang in eina neipeh diu hin tin. Tunia, hetsa hijongle, minister a ipanpi diu, Reverend Seitimang Vaiphei, Pastor pa, in dinpeh le kipah um inte. Amen. Abanin Pastor L Khutinthang, lungset tah in in dinpeh le kipah um inte. Abanin music instructor tiu te, music mopo a, hichan chan in boipi a, tuchan chan a gimlou, gimlou iti le, gim baba jeng in eijongle, Pathen min jal a, hung kimangcha a, ngailutna jal a, hung pang pang, aneipa iti diu ham, ahilou vai, ahin pandoh pa tiu hitin, Pu David Kakap, hung dinpeh le kipah um inte. Abanin, langa ho hi, kahet jong umin, kahet lou jong umin. Ipi le, Pu Nehmang Haokip hung dinpeh le kipah um inte. Ama hi mi tam nei ngaidam in lang. Khat thah val val a le ko lang kati. Thangboi hung dinpeh le kipah um inte. Program ban chal jing din jom pei ngal tau hitin. Phat tihom lhandohna, ijakai jouse lhandohna hi, TM Thangboi, kakou in ahi. Na pam tile na ngam u nei sao va, ka phat jouse u hi nangin nei lamkai diu kinem in, hichan jouse chu na khut thenga in lam in. Chonset le thina gam lai tauva thisan thenga in hung lhadoh. Ka Pakai u deitah Jesu min in na henga kahung tao ahi. Kipah ume, tuin phat te ban chal u hitin, lemna thusei dingin Pu Nehmang Haokip phat kahin pe. Adeh a tuni nikho a dinga, David Music School a dinga certificate hopdohna program a dinga hung ho jouse, mi themcha hijongle hen, athua thupi ahin. District chom chom a hung ahin. Anaipen jong district chom kei jeng ahin. Hijeh a mun gamla laiya hung ho jouse, amasapen in, Managing Board Committee thalheng in, lemna salam kahin bol in ahi. Hichu, vai, hun lemna chu kichai pei ngal jeng ahitai. Hijongle tu chunga hin kipah um isah uvin adeh in program jong hi mun kilem in tampi kikhop theina mun akigel in program hoi dei bang ahi thei lou jeh a chu kite chon chon a kikhel sanga tia chu, Oi, Pu Instructor pu hin abon a, akah le student ho alhai toh, itoh koma hung lhai ahi in. Uicha bol le kei ngan ngan, kei ngan ngan ati ti lou dan ahin. Ama hi achanga kipe hin. Adam le kit lang le hin kipe khom theina diu ilou apha ham ti khat jong hi. Tuni hin hilai mun a, mun kitup tah te tao tin. Ache ding dol cheng kache khom u hi, kipah um isah uvin adeh in, Minister depa jong amel mu in aum in, tunia tilkhouna thu, music chungchanga, houlimna tilkhouna thu eiseipeh diu Minister pa Pastor Seitinmang ama chunga jong committee thalheng in kipa thu iga sei uvin. Adang program a min chung ho, conduct pa hin, adang dang, tunia hi, mipi ding behseh kium talou ahin. Mi khat pan, lunghan behseh a chu, bolcha de, ti chu anem pen a capital punishment kipe de ti le. Tu chunga hi, ami lam pen jong inspector ki ahi. Asei pe, adang ihon kihet jing u ten na. Hijeh hin tu chunga adin, hilai muna kimangcha dang ho jouse, minister pa ahin, phat mun chang ho ahiuvin, angailu a hung ho ahiuvin. Tunin ingailut chang ho jong hi kikou jou lou ahitan. Akikou suh a le umna mun a de, adol lou ding ahitan na. Hijeh chun lhimlha thei thei kilhimlha a, ihin del jong um nalai ahin na. Hichan geiya pan hin lo jouse chunga, program committee thalhengin kipa thu isei uvin, na panlahna ho, ipanlahna ho, Pathen phatthei eiboh peh uvin tin, tuna hung ho jouse chunga committee thalhenga, program committee thalhenga kipa thu seiya, kahung pan ahitan chun, seikhel seilou um le kingaithei u te kakipah e. Tuin special number ti ding hin tin, eiho DMS students ho hi ding. Certificate hoptona le, chuteng le, chate ho naote ho, tilkhouna, phatna kei jong kahung jao thei jal in, nangho jal in Pa Pathen kathangvah in, chuteng le, instructor pa, David Kaka ahin, chuteng le, committee ho jouse chunga jong, kipa thu kahin phong e. Seinom tampi kanei in, tunia, naga kimanchah dan ho, activities ho, akhat seh naga sah um jong, chan jong khat in, pachat asangtah kapeh uvin, basic ho toh, basic themkhat le, advance lead guitarist ho na, advance ho na, prize katin certificate pedohna, rose pedohna, um ding ahin. Hiche le kilhon chun, tilkhouna thu themcha kasei nom in. Keiho, idam pau in kisei le convocation, ahiloule graduation ho a dinga chu, music a dinga, advance nachainau le basic course nachainau, convocation ham graduation ham khat jui ding ahi. Hijongle tunia, nangho kimaipohna dungjuia, David Music School in, jo kham kham a, ahin bol a, ichan iphah ho jal in Pathen kathangvah in, ikibol thei lou. David Music School ahung um doh a tunia, chate ho ijat ham khat in, khosetna le masang hinkho diuva education khat a inei thei tah uvin, ama jal in Pathen kathangvah in. Bible chang khat chang ni kasim peh kating, som lou o. Kalungthim chun tamtah hung kilang doh in, abon chu kei nasei leng, sot kit le hin, chom khat nasei a. Bible chang khat chang ni simdoh tin, Proverb bung 13 chang 19 chun, deichat tah kimolso hi, hinkho a dinga lungna chim hung lheh jeng ahi. Chuteng le, Proverb bung 14 chang 23 a chun, toh hahsa kiti pou pouvin, phatchomna asosah teijin. Tohna bei a thu ahom keu sei kiti hin. Tohna bei a thu ahom keu sei kiti hin, hoichatna asosah e. Thilpa Ecclesiastes bung 7 chang 8 chun, thil hi akipat asangin achaina aphajoy. Agao kiletsah sangin agao a thu ahat aphajoy. Pathen in athu ho jouse a dingin phatthei eiboh peh u hen lang. Ti chu nasuhmil lou ding Pakai in ati. Lucifer banga kihei lam jong tamtah um nante. Kham pumpum a, bol a, ahiloule sehbal a, themtah um jong chu um nante. Achaina chu thi ahi. Achaina chu amaho kichaina chu manthahna ahi. Ima Pathen toh kithoa, Pathen toh um jing a. Igamsung uva hi musician tamtah hung kisem to chu na. Musician tamtah hung kisem to, tua hi. Kaka kiti bang hi, ina het nau sot ta ho. Hilou. Aneo lai a, abang hin aneo lai a pat a het kan het ahi tai na. Ati mai ti. Ahivanga, ama hi, Pathen in ahin tun, ahin tun, ol ol a hung kipan, tun, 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 tua. Hichan a phai sung hung lhung ta na. Pathen in atun ho chu, khanglen le phanglen chu sang sang a len ma. Music institution lenpi tah nong doh thei dinga Pathen in ahin manchah na ahi. Pathen ajao a le nangho jong. Hiche mun a chu nangho jong. Ama themgol tabang a Pathen in nahin panpi nalai ding ahi ti. Tunia kasei nom ahi. Tunia genthei tah a nabol uva. Sum le pai lut tah a nabol uva. Tha le jung napeh uva. Phat nahin sumang uva. Hiche ho jouse hi mo ahipoi. Pathen lenggam a manchah ding le nangho hinkho a dinga manchah thei dinga. Music kiti hi mo tumtum ding ahipoi. Music kiti hi mo bolbol ding ahipoi. Eia dinga hinna le, itahsa dinga jong hinna, ilhagao a dinga jong hinna, Pathen loupina, boldohna dinga Pathen amanchah dinga, education khat ahi ti hi, ilah thei teng ule inam sung uva hi, music athupi dan, ihin hetdoh diu hin Pathen kathangvah e. Hijeh chun nangho hiche music athupi dan hi, nahetdoh uva music hi, hetna khat ahin, chihna khat ahin, minthanna thei ahin, lolhinna thei ahin, galjona thei ahi ti hi, nahet teng ule, Pathen in phatthei eiboh diu ahi. Hichun tunia chate naote ho, tunia course chai a, chuteng le apan jing nalai ho, chuteng le achai ho, jouse koma kahin ti nom chu, ati nom pet a chu thil dang ahipon. Pathen in Lucifer bana ama loupina pumpo dinga asem chu mihem ahin, mihem ahin, homeina aumin, music aumin, thil jouse mihem a hi akoipeh a, melhoina jong apeh a, ama loupi sahna dinga atun ahin, hiche banga chu i o, ihetnau, ichehnau hi Pathen loupina dinga iman diu ahi ti hi, tunia chate naote ho jouse koma katem nom in tin, Pathen in abonchauvin athei nom in tin, isei u khamkham u, eiho jouse in Pathen in tahen. Bonchauvin kadeina ding ahi. Ministry noiya Pakai tunia hepa, basic course le hepa, advance course mi ijat ham khat, certificate hopdoh thei dinga, pehdoh thei dinga hung jal in kakipah in namin loupi kathangvah ahi. Hiche certificate hi ahop uva ahin kichoi uva, hiche thaneina pa hi ahin kichoi diu ahitan. Vo Pathen, hiche thaneina ahin kichoi teng ule hepa, aman khel louna diuvin nakhut a kahin lhandoh kit ahi. Vo hepa, hetna chihna anei teng ule, hetna chihna jong hin mihem apuise thei in, hetna chihna jong hin mihem angolsah thei in, hetna chihna kiti jong hin Pakai nangma dounan kamang thei uvin, nangma douna mang louva Pakai tunia hepa, a ministry uva akihou, school a akihil ho jouse Pakai nangma loupina amanchah theina diuvin, tunia hepa, hiche music advance course hihen lang, basic course hihen lang, ahin chai ho jouse lungthim sunga nahin bol ding nakhut a kahin lhandoh ahi. Lungset thim hatchun hepa, hiche music ministry hin bol, kakap ahin, insung mite ahin, chuteng le hepa, committee ho jouse hin phattheiboh in lang, kagamsung le kanamsung uvin nangma loupi sahna ding le hepa, nanga dinga kaneisun u hepa, music ministry ahin Pakai phatthei naboh peh dingin nakhut a kahin lhandoh ahi. Angaicha ding hepa, angaichat ho jouse nangin phatthei boh jing in pe jing in lang. Hepa, hiche school a hepa, nathu toh, nala toh kithoa Pakai, kakihilnau ahin Pakai, kabolkhel u nei ngaidam un lang. Tua chun hepa, hiche school hin jon nom ding Pakai nangin hepa, tamtah nagonpeh a, mi tamtah chate hinkho lamvai ding, ju le sa khamna thei a lopma hinkho chavai ding chate tamtah kisemphatna mun nahisah a. Hepa, nangma vahchoi louva, thilsem dangdang ho vahchoina alei akam a um a hon jong Pakai, nangma vahchoina muna, nangma mudohna muna amudoh theina diuvin, nangma mudohna muna aman theina diuvin hiche hilai David Music School hi phatthei naboh dingin nakhut a kahin lhandoh ahi. Tunin hepa, hiche tobang program thupi tah kahin mang khom uvin, nakhut thenga kahin lhandoh kit e hepa. Tunia chate ho jouse anu apa ahin, amaho a insung ahin mangchan lang, na lhagao in phattheiboh in lang, a school jong a ministry jong phattheiboh in tia, nakhut thenga in lhandoh a napanpina ngaiya kataona hing jing ka Pakai Jesu Christa min in neisanpeh un. Amen. Kipa umin, aban program chalou hitin, tuin houlimna TMS students akitin. Laiya hung kikhom, pastor pa hin, chuteng le guest ho, lamkai ho jouse, chuteng le ho jal in Pathen kathangvah e. Tuni hi, keiho Pathen thangvah jingin, hiche David Music School. Kei hin, chilanga, Kolgam a kana um ahin, ministry a kum thum, kum li ahin, kum li kana um ahin. Ahile sir pa hin, khat hi kan phone a. Sir, online a basic course hi kabol nom e tia kana sei. Ahinla aman, Lal, online a vang chu hahsa inte, nagel tobang hi inte ti. Hung le chun nahet e ti chun. Hiche vacation kiti le, ka term kichai phat na chun langa kahung ahi. Kahung kile a hi April, March lha chu kakipat e. Ahile lhakhat kahung kihou kit in le, lhakhat jil dinga hi kakihou lha hon ahi. Lhakhat sunga bol ta kabol le, lhakhat kan chai a le kei hin, kei experience le, imacha kahet lou. Themkhat music kana he kati pa chu mangchai. Khat chai pan chu ahi bou, cha kona hung kipat. Hichu chu atah uva, lhakhat kajil jou uva koi het, music jouse het chai a langa chu, akham kham a worship ho a ana kipang ji. Hiche a dinga chu mancha a dinga kana kibu, lhakhat kan chai le. Khat cha ka worship dan a chu kitup. Ahile cha chu hiche vang hi aboi khat lai cha. Lai mun a hi ka um le la. Hiche chu langa chu ka term kichai ta, hiche langa in mun langa chu atoh, ati hall a toh ahi. Tingkong a Agape Bible College mun a hi. Hoiya ka um ahi. Chulai mun a kona hi kahung kile jin, ti chu, sir pa koma hi kahung jin ahi. Na min tah ho kahet nom uvin, lungset tah in nei seipeh le kipa. Kei min hi ahile, Lungminlal Kipgen kahin, tua hi Saikul Chaljang. Tua hi sa na. Chulai ho kati. Ahile, tu chunga hiche David Music School a napan hi, students khat a napan a course khat nachai hi, impact aphachom ipi namu ham, ahilouva ahile course aban jil be ding nati ham, lungset tah in seipeh. Kei vang tua hi music lang hi jong, oi sa pan lang sa hung kithanom kit ta. Ajeh chu music hi atah a hin kei thesis kajih a hung chu la, chu thena ka lha Pathen lou, kajih jih, MTh sa. Ajeh chu la umlou a ijih chu lungthim boi ahi. Ti chu music toh nakitho ahi. La sa kithet lou vang a chu music hi kana ngai. Hia hi tua mabana hi advance jong hi jong kabol be teitei le ti hi kaga sei. Tuhin music instructor kiti Pu David Kakam in abol dinga lom le sei dinga lom cheng ho jouse ahin cheipi uvin tin, chujou teng chule chun koitabang lamkai ho, tunia hung pang ho jouse koma houlimna nom aum jongle phat ina kipeh diu hin tin, ana kiging ute ti chapel a kahetsah in, tu Pu David Kakam phat kapeh. Behseh jingin, tuni hi mi 1000, mi 2000 kikhom toh a value kibang ahi. Mo mi lenkhom ham, kun ham, ahilouva le khompi asang sang kikhom jongle tunia hi music a dinga akithen chilchet na, thimtah, chule taona toh thua tuchan geiya hung pang la naote ho, Pathen jal a lolhinna, ahile pachanna, hepina, certificate ihop doh diu ahin. Tunia Pastor L. Pathenthang, Tuijang Pastor Pu Local Church a Pastor ahin, ama hi eiho a DMS te a dinga hi sumil theilou. Adeh dia, tua hi Pastor pa toh, koi in mun langa certificate hop doh nei ahi a, program man din dia ba bol in na kingaito ni ve na kigong in. Lunggel banga che thei pon hiti ti le bol lou ta ba. Chule che che ni a chu. Hilai rom mun a ibol na hi ka lunga hung kigel se pe nam ta. Pathen eipeh na mun uva. Chen kipan utin. Mipi um hijongle um chang chang certificate hop doh na. Bang u tevin, chule, hiche DMS te mong mong in, in mun a kona ibol nau, kha be be pan u te. Houbung in ti pan thei thei nau, worship ham pan le, houbung ho toh kihou kit na che kit ding pa chu. Lunggel a hung kile kal val hin, adeh deh a tunia. Hilai hi in room neo cha khat a ibol u hin, ajeh a certificate ihop doh hung kipeh na ding ahi. Mi tamtah tunia peh thei dinga, nikum kum ma, tu 20 kum a kipat a lockdown kipat a pat a sina. Chule test na kibol a peh thei dinga um ho. Chule mi tamtah exam bol a peh doh thei dinga, at least mi 30 val ahi. Ahile atamjo chu jan hi, jan lha. Akikhouvin ahile tuni chapang ho jong test nei loi, program ipi ham alou thei lou loi na ahile. Ahung ding cha cha bou tunia hi. Ikisukhom. Tua ikisukhom cha cha hi hi uva hi. Na, hia chu, kei chun, mi ahi ti boi kei le, mi 10 jong hung le, ahung chu bol jing boi. Pathen in na atoh ding ahi, thil jouse kiche jing hen ta, tahsan na toh thua ibol u hin. Chule, certificate chungchang thu ahi jeh hin, themcha kaga sei nom chu, ipi nam tan le. Tunia, Pathen in na atoh a igamsung u hi, music ministry, church music khat a hung che uva, Christian music hoitah a che uva le, tuchung i course ho hi, amin kikhel ding ahi. Aban ding le, music ministry a ding, Pathen natohna dinga kimang lhon jong ahi na, a course hi amin eipao a na, Maicham course, na ti ho. Amna chu, Maicham course hi tuchung hi ho bol hi. Na. Hia chu min a thil kabol a, sangtah tah kaga che na ding pa ti ding jong le, na kalbi sel na ding. Nang le Pathen kikah Pathen nahou na ding. I course pau chu, basic iti ta ti na. Ahivang a kit na hung che che ding le, vannoi level a che dinga chu, level 1, level 2, grade 1, grade 2, amna chu. Ahijongle tunia hi ho, Christian hi ho, thilha mite Pathen hou cha tia ding ahi. Maicham course, ahilouva le worship lama, leader lama galut ho course, hung che na le choir lama le, Pathen houna chom chom ahi, hung kikhen khen a hung che che ding ahin. Hia tunia hi, isei bang uva chu music hi, naote hon, tu chunga hi class a kisei jing jing jong le, tunia, lamkai ja um tah ho mai le, Pathen mai le, Tunia hi camera nung, camera jong kila a, i thusei u hi, ajou teng le, ipi i ngaito uva, ipi um ham ti um na dia, tah tah record akibol na jeh kasei nom chu. Music iti hi, athem pen kiti umlou e. Athem pen kiti chu, adang nailou. I thi tokah a jil ding, i thi tokah a kimanchah ding, ahivanga i bolpa hi, vangam chan geiya i podoh thei ding, gou i chan thei ding ahi. Sam le bolpa nasei. Hiche a dia kimanchah ding. Chule ban teng le, kasei be nom chu. Naote ho hi, kana sei jing in class a. Music lesson ho in tum uvin, a lead in tum uva le. Na lesson na don pouvin, cover na. La dang dang ho na tum na tum uvin. La dang chu na bungbu na vai phei phei in tum in na tum thei jong le chu. Na lesson na tum doh lou va le school in kihe kha lou ahi. Tua jong athem tamtah tum doh jong le chun na lesson dungjuiya ka ve le. Ahile, ajo a oipu, la sei in, amaho la Bible sim oipu moi a jong ka tu te lo kan sei hai de chanin. Ama chu di mon ka ti, nang mo ti pi ta mo, mo na ti sim. Ama pi di, chai hin, abana sim ding ka hin, music ministry, ki ba me to to. Church music langa jong lunglut na nei ama jong. Keyboard. Achule hin, chule, oipu Minmin jong hi, school oja toh, kisei mo ta a, agamla tah a kona hung in, tunia naote hoi koima cha, piang anong sa ta jil vang na um pouve kahe soh kei. Gamla tah a kona hahsa tah hung in ihiuve. Na, phat pe tamtah, akhat khat na sei va da phat u te. Hijongle tunia, isei nom u chu, na lesson hoitah, lesson na pe dungjuiya hi, abang na tum doh pau dungjuiya hetpina chi a, chi a na kalson na, na chi diu ahi. I kum sot cheh cheh le tua hi, i het lou ho, i het cheh cheh, i het cheh cheh. Ahivanga chu i bol jeh a chu, i kipat til a i vet na le, ei hi nang le ki. Ahi dan dan a i kigel lai ta ho. Ima ne ki lou ahi. Hichun tua hi, certificate i kipe lou na diu ahi. Naote ho de dia, Pathen vahchoina dinga tuchan geiya kimangcha. Achi a, akalson jong i um uvin. Hijeh chun tunia hi, certificate i hopdoh na diuva jong, ipi jongle Pathen in eimanchah uva, Pathen manchah ihi cheh na diuva hi. Taona hatah a i kilhan jom na diuva jong isei nom u hintin ipi le, Pastor U Thang in ama hung intin, Pathen dei. Abana. Kilom tah a, phat man lou tah in, i uva Pastor Laltinthang, certificate i la kai na, in lamkai in, chule, lamkai te ho, ho, hopdohna langa, in ho jouse chunga chu Pakai min in, pa thu kan sei kit in. Min ding, tuin houlimna, lamkai ho, phat kahin pe. MSCC school langa class i bol pen u. Ama, Mamboi in avet tum ahin, DM Mamboi, chule, tua hi, Pathen lungsetna drum class a hung kipan ding ahitan, drum jong hi, ama in atam jo a, in hil diu, all in all a ama in aman ding ahi na. Hijeh chun ama hi kasei nom u chu, ama vang hi atahsa hi, alhasam thim mel mel in, nason lal mai thei u hin. Hijongle, Pathen jal a, drum training a gabol hi, loi ho mi 16, chang training abol uva mi 16 la hi, Pathen jal a oja wan, oja pun an select an lhen lo khat ahin na. Ahin, tunin program achaina phat kha le chadonna taona hi Pastor L Khotinthang in eimanpi diu ahin, abang kichai. Leiset chunga hin Pathen thusei ho jong vangam kalhun phat le Pathen thusei hi sat kibol ding ta chu kasei thei talou diu chu. Vangam chan gei bol diu pha. Pathen vahchoina. Hiche nahon nachil hi vangam chan a bol u te. Nangho hi kanopcha uve. Thank you so much. Taona mang. Vana um ka Pau Pathen, tuni program ho David Music School tohgonna noiya certificate hopdohna le chate naote ho Pathen henga lhandohna taopehna program kin ho abul a pat a achaichan gei nahin lamkai jeh uvin kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Pastor pa nangin nahin mangcha in, nahinna thu a eitilkhou un, chate naote ho Pathen nangma anga lhandohna hin nei. Chadon pha. Na gei da Abdullah. Ka sei thei hi e ke. A gei le ka gei le, a mat le ka che.